Jak wygląda galaktyka, w której mieszkamy? Odpowiedzi na to pytanie dostarczyła unikatowa, trójwymiarowa mapa Drogi Mlecznej. Opracowali ją polscy astronomowie. W tym programie pokażemy, jak powstała i co zmieniła w naszej wiedzy na temat galaktyki. Zapraszamy na Astronarium. Wykonać mapę galaktyki to trochę jak narysować plan całego miasta, stojąc na ulicy nieopodal centrum i to jeszcze w mglisty dzień. Układ Słoneczny znajduje się bowiem we wnętrzu dysku galaktycznego. Ze wszystkich stron otaczają nas gwiazdy Drogi Mlecznej, a widok przesłaniają jeszcze obłoki gazu i pyłu. To jeden z powodów, dla których tak niezwykłym osiągnięciem jest mapa stworzona przez astronomów z Uniwersytetu Warszawskiego. Na trójwymiarowym obrazie znalazło się blisko 2,5 tysiąca gwiazd zmiennych w Drodze Mlecznej. To jak dotąd najdokładniejszy przestrzenny model naszej galaktyki. Praca Polaków została opublikowana w prestiżowym czasopiśmie Science i od razu pokazała nam coś zdumiewającego. Wiemy, że Droga Mleczna jest galaktyką spiralną, w której gwiazdy układają się w ramiona. Zwykle wyobrażono sobie jednak, że ma ona przy tym kształt spłaszczonego dysku. Obraz uzyskany przez polskich astronomów pokazał jednak coś innego. Okazuje się, że Droga Mleczna wcale nie jest zupełnie płaska. Jej dysk zakrzywia się, im dalej znajdziemy się od centrum. Trójwymiarowa mapa galaktyki zrodziła także zupełnie nowe pytania dotyczące jej historii i ewolucji. Udajmy się zatem do twórców tego niezwykłego obrazu, aby zrozumieć, jak właściwie powstał i co jeszcze możemy z niego wyczytać na temat galaktyki, w której mieszkamy. Obserwatorium Las Campanas w Chile. To właśnie tu znajduje się przyrząd, który posłużył polskim astronomom do wykonania mapy Drogi Mlecznej. Teleskop warszawski stanowi serce projektu OGLE, eksperymentu soczewkowania grawitacyjnego. OGLE to jeden z największych na świecie fotometrycznych przeglądów nieba. Regularnie obserwuje ponad 2 miliardy gwiazd, szukając wśród nich wszelkich zmian jasności. To właśnie dzięki temu okazał się znakomitym narzędziem do wykonania mapy naszej galaktyki. Aby uzyskać trójwymiarowy obraz Drogi Mlecznej, astronomowie z Uniwersytetu Warszawskiego wykorzystali niezwykle specyficzne gwiazdy. Były to cefeidy, młode, pulsujące nadolbrzymy, których jasność zmienia się w bardzo regularny sposób. Cefeidy od dawna są znane ze względu na wyjątkową właściwość. Pozwalają na precyzyjne mierzenie odległości. Projekt OGLE okazał się doskonałym narzędziem do poszukiwania i badania takich gwiazd. Projekt OGLE obserwuje niebo już od ponad 27 lat. Nasza kolekcja gwiazd zmiennych, takiego wybranych typów zmienności, które jasność zmienia się w sposób okresowy, liczy już ponad 1 000 000 obiektów. No i wśród nich są różnorodne kategorie gwiazd, m.in. gwiazdy pulsujące, które są takimi perełkami we współczesnej astrofizyce, bowiem można za ich pomocą wyznaczać odległości do właśnie tych obiektów. A jak się ma odległości, to można w bardzo łatwy sposób produkować, wytwarzać, rysować nie tylko taką klasyczną mapę dwuwymiarową, czyli po prostu pozycję na niebie, ale też dodając odległość możemy tworzyć struktury trójwymiarowe i uzyskiwać obraz badanego obiektu w sposób właśnie taki przestrzenny.
W 2012 roku nasz zbiór obserwacji był już tak duży w obiektach, które standardowo obserwowaliśmy od bardzo wielu lat, że postanowiliśmy podjąć jakieś nowe wyzwania i takim nowym wyzwaniem było rozszerzenie naszego projektu na pola Drogi Mlecznej. To są też pola o dużej bardzo liczbie gwiazd, w których najlepiej się czujemy, bo projekt OGL od samego początku obserwuje takie najgęstsze rejony na niebie. I wówczas, gdy te dane zostały zebrane, na pierwszy ogień poszły gwiazdy pulsujące Cefeidy. No, udało nam się wyselekcjonować bardzo dużą próbkę nowo odkrytych Cefeid, blisko 1400 obiektów. Te nowo odkryte Cefeidy podwoiły, nawet dużo bardziej niż podwoiły liczbę znanych dotychczas Cefeid. Po uzupełnieniu tych naszych oglowych Cefeid przez dodanie Cefeid, które do tej pory były znane, przede wszystkim to są dużo jaśniejsze obiekty, które w naszych obrazach są po prostu prześwietlone. Liczba łączna Cefeid w galaktyce przekroczyła 2400. Była to największa próbka, z jaką astronomia współczesna ma do czynienia. No więc pierwszym naszym pomysłem, niemalże naturalnie wynikającym z całości tych badań i obserwacji Drogi Mlecznej było sprawdzenie, jak te Cefeidy są rozmieszczone w galaktyce, no i spróbowanie stworzenia właśnie takiej trójwymiarowej mapy przez wyznaczenie odległości do tych gwiazd pulsujących. W jaki sposób powstała mapa Cefeid w Drodze Mlecznej? W tym celu wykorzystano specyficzną cechę tych gwiazd. Wiadomo, że im wolniej zmienia się jasność Cefeidy, z tym większą i jaśniejszą gwiazdą mamy do czynienia. Można to porównać do bicia dzwonów. Im większy dzwon, tym głośniejszy, ale też niższy dźwięk wydaje. Podobnie jest w przypadku Cefeid. Im jaśniejsza i bardziej masywna gwiazda, tym dłuższe okresy pulsacji. Właśnie ta zależność pozwala zmierzyć odległość do Cefeid i odtworzyć ich rozkład w przestrzeni. Cefeidy są olbrzymami, są to bardzo duże gwiazdy i są to też gwiazdy bardzo jasne, więc widzimy je nawet w najdalszych zakątkach naszej galaktyki, oczywiście też w innych galaktykach, ale teraz rozmawiamy o Drodze Mlecznej. Dzięki temu możemy stworzyć mapę ich rozmieszczenia w całej Drodze Mlecznej. Cefeidy są to gwiazdy zmienne, pulsujące. Ich jasność zmienia się z okresem od kilkunastu godzin do kilkudziesięciu, nawet do 100 dni i w bardzo charakterystyczny sposób. Obserwując taką Cefeidę przez wiele miesięcy, jesteśmy w stanie narysować jej tak zwaną krzywą blasku i na podstawie kształtu tej krzywej blasku stwierdzić, czy to jest Cefeida, czy jakiś inny rodzaj gwiazdy zmiennej. Mierząc okres zmienności, jesteśmy w stanie na podstawie tak zwanej zależności okres-jasność wyznaczyć jasność absolutną Cefeidy, czyli taką jej jasność prawdziwą. Jest to zależność znana już od ponad 100 lat. Wykryła ją pani astronom Henrietta Leavitt. I im dłuższy okres pulsacji gwiazdy, tym jaśniejsza jest ta gwiazda. Na podstawie obserwacji wielu gwiazd ta zależność jest bardzo dobrze wyznaczona. Następnie, obserwując Cefeidę i stwarzając jej krzywą blasku, możemy też określić jej jasność obserwowaną. Porównując te dwie jasności, jasność prawdziwą, absolutną z jasnością obserwowaną, jesteśmy w stanie wyznaczyć odległość. Oczywiście, jeśli wyznaczamy odległości do Cefeid w obszarach galaktyki, gdzie jest dużo pyłu, gazu, ta jasność obserwowana jest zafałszowana. Gwiazda jest ciemniejsza niż w rzeczywistości, bo przesłania ją właśnie jakaś materia. Wtedy musimy też wziąć pod uwagę wpływ tego pyłu i tutaj my akurat zrobiliśmy to, wykorzystując obserwacje podczerwone. Pył jest przezroczysty dla światła w widmie podczerwonym, dzięki temu tutaj posługując się obserwacjami podczerwonymi mogliśmy rzeczywiście bardzo dokładnie wyznaczyć te odległości. Znamy 3 pomiary. Dwuwymiarowy pomiar na sferze niebieskiej, znamy współrzędne na przykład we współrzędnych galaktycznych i znamy też odległości. Te 3 pomiary określają bardzo precyzyjnie położenie gwiazdy w przestrzeni kosmicznej.
Mapa Cefeid w Drodze Mlecznej to pierwszy całościowy obraz utworzony na podstawie bezpośrednich pomiarów odległości do poszczególnych obiektów w galaktyce. Jednocześnie oferuje najdokładniejszy jak dotąd wgląd w jej budowę. Obraz, jaki się z tego wyłonił, okazał się przy tym mocno zaskakujący. To, co nas najbardziej zaskoczyło, to to, że nasza galaktyka nie jest płaska. Poprzednio uważano, że dysk galaktyki w zasadzie jest jak naleśnik, jest płaski. My pokazaliśmy, że dysk galaktyki nie jest płaski, jest zakrzywiony na brzegach. I to zakrzywienie jest w zasadzie bardzo duże. Części galaktyki, które są oddalone najdalej od środka, mogą być wygięte o 4500–5000 tysięcy lat świetlnych od tych centralnych części. Pokazaliśmy również, że dysk galaktyki nie ma stałej grubości. Jego grubość zwiększa się w miarę odsuwania się od środka galaktyki. W okolicy Słońca dysk galaktyki ma grubość około 500 lat świetlnych. Im dalej, tym jest grubszy. W tych najbardziej zewnętrznych częściach ma grubość około 3000 lat świetlnych. Mogliśmy również wyznaczyć położenie naszego Słońca względem galaktyki. Pokazaliśmy między innymi, że Słońce nie znajduje się idealnie w płaszczyźnie dysku, jest troszkę przesunięte około 50 lat świetlnych powyżej tej centralnej płaszczyzny galaktyki. Jedną z możliwych przyczyn zakrzywienia dysku są oddziaływania z innymi galaktykami. Wiemy, że w okolicy naszej drogi mlecznej znajduje się kilka mniejszych galaktyk karłowatych i oddziaływanie z tymi sąsiednimi galaktykami mogło właśnie spowodować to, że dysk naszej drogi mlecznej jest wygięty. Istnieją też inne możliwe wytłumaczenia, takie jak oddziaływania z tak zwaną ciemną materią albo oddziaływania z gazem międzygalaktycznym. Jakby cały czas istnieje wiele hipotez, które próbują wytłumaczyć, skąd właśnie wziął się taki kształt naszej drogi mlecznej. Trójwymiarowy obraz galaktyki nie pozostawia wątpliwości, że jej kształt różni się od naszych dotychczasowych wyobrażeń. Ale to nie wszystko. Mapa stworzona przez warszawskich astronomów pozwoliła także wyciągnąć wnioski dotyczące jednej z największych zagadek współczesnej astronomii – istnienia ciemnej materii. Spodziewamy się, że gwiazdy wokół centrum galaktyki poruszają się tak jak planety wokół Słońca. Czyli ta planeta Merkury, która znajduje się najbliżej Słońca, porusza się bardzo szybko, z prędkością 50 km na sekundę. Im dalej od Słońca, planety poruszają się coraz wolniej. I Neptun, który jest najdalszą planetą, porusza się z prędkością zaledwie 5 km na sekundę. I spodziewalibyśmy się, że w naszej galaktyce jest dokładnie tak samo. Czyli gwiazdy, które znajdują się w centrum galaktyki, poruszają się bardzo szybko, a im dalej, tym spodziewalibyśmy się, że ich prędkości są coraz mniejsze. Dzięki temu, że zmierzyliśmy odległości do Cefeid, ale też wykorzystaliśmy pomiary ich ruchu, pomiary zmian ich położeń na sferze niebieskiej. To są pomiary wykonane przez satelitę Gaia, a także pomiary prędkości radialnej, czyli prędkości względem obserwatora, czy gwiazda się przybliża, czy oddala. Mogliśmy wyznaczyć, jak takie gwiazdy poruszają się w rzeczywistości w przestrzeni i zmierzyć ich prędkości. I rzeczywiście okazało się, że prędkości wcale nie maleją z odległością od centrum drogi mlecznej. Pokazaliśmy właśnie, że prędkości gwiazd są mniej więcej stałe w całym dysku drogi mlecznej. Czyli niezależnie, czy gwiazda jest bardzo blisko od centrum galaktyki, czy jest bardzo daleko, ona porusza się mniej więcej z taką samą prędkością. No i tak, to jest tak zwana stała prędkość rotacji i to jest jakby jeden z naczelnych argumentów za tym, że w naszej galaktyce istnieje bardzo duża ilość ciemnej materii, która powoduje, że te najdalsze gwiazdy właśnie poruszają się tak bardzo szybko i obracają się z taką samą prędkością jak te gwiazdy, które są najbliżej środka. Jak się okazuje, mapa galaktyki pozwala zobaczyć nie tylko, jak droga mleczna wygląda obecnie, ale także sięgnąć w jej przeszłość. W tym celu naukowcy stworzyli coś na kształt tomografii wieku Cefeid w galaktyce. Gdy pierwszy raz skonstruowaliśmy i spojrzeliśmy na naszą mapę, to, co nas zaskoczyło, to było to, że część gwiazd układała się w takie gęste pasy. I nie wiedzieliśmy, jak to wytłumaczyć, ale podejrzewaliśmy, że to są cienie ramion spiralnych. I
przełom nastąpił, gdy pokolorowaliśmy wszystkie gwiazdy, wszystkie kropki na naszej mapie zgodnie z ich wiekiem. I to, co się okazało, to gwiazdy, które są blisko siebie, w tych takich gęstszych obszarach naszej mapy, rzeczywiście mają podobne wieki. To oznacza, że one powstały w podobnym okresie i prawdopodobnie powstały w ramieniu spiralnym. To ramię spiralne musiało przechodzić przez okres intensywnej formacji nowych, młodych gwiazd. Jeżeli nasza galaktyka tworzyłaby gwiazdy w sposób równomierny, tak że co jakiś czas pojawia się młoda gwiazda, nasza mapa byłaby gładka. Tymczasem my widzimy gęstsze obszary o podobnym wieku. Oznacza to, że rzeczywiście powstawanie gwiazd jest w ramionach spiralnych. To, co my widzimy, to jest cień ramienia spiralnego i to jest cień ramienia spiralnego, tak jak wyglądało kilkadziesiąt milionów lat temu. I takich cieni mamy kilka na naszej mapie, o kilku różnych wiekach. Co sprawia, że gwiazdy na mapie galaktyki układają się w grupy o podobnym wieku? Wyjaśnienie tej zagadki może przynieść wiele informacji na temat tego, co działo się z naszą galaktyką w przeszłości i dać nam wiedzę o tym, jak dochodzi do narodzin gwiazd. Widzimy w innych galaktykach okresy intensywnej formacji gwiazd. I te najbardziej intensywne zazwyczaj są wzniecone przez jakąś interakcję z inną galaktyką. Zderzenia galaktyk powodują szalone okresy formacji gwiazd w połowie czy 1/3 albo nawet całej galaktyki. Formacja gwiazd może też przebiegać w sposób naturalny w cyklach. Wyobraźmy sobie, że gaz międzygwiazdowy rotuje wokół galaktyki i wchodząc w ramiona spiralne zagęszcza się. I w pewnym momencie tego gazu w ramieniu spiralnym może być tak dużo, że spontanicznie następuje fragmentacja tego gazu i zacieśnianie się w mniejsze obszary formowania gwiazd. To powoduje, że młode gwiazdy gorące za pomocą swojego silnego wiatru gwiazdowego mogą oddziaływać na sąsiednie obłoki gazu, spychać je i powodować turbulencje i też wzniecać formowanie gwiazd. Dzięki temu w ramieniu spiralnym możemy obserwować fale powstawania młodych, nowych gwiazd. Znając już wiek danego zgęszczenia gwiazd, byliśmy w stanie przewidzieć, gdzie to ramię spiralne, które formowało młode gwiazdy, gdzie ono było wokół galaktyki. Okazuje się, że cefeidy, żyjąc kilkadziesiąt, kilkaset milionów lat, zrobiły zaledwie pół do 1 obrotu wokół galaktyki. Cała galaktyka obróciła się w trakcie życia już kilkadziesiąt razy, ale cefeidy to jest najnowsza, najmłodsza historia. Byliśmy w stanie zasymulować okresy formowania się gwiazd w konkretnych ramionach spiralnych i obrócić te gwiazdy do dzisiejszego położenia na niebie. I to, co zobaczyliśmy, odpowiada naszej trójwymiarowej, już teraz kolorowej mapie galaktyki. Trójwymiarowa mapa galaktyki dostarczyła wielu nowych informacji. Ogranicza się jednak jedynie do młodych gwiazd znajdujących się na dysku galaktycznym. Aby mieć pełny obraz Drogi Mlecznej, trzeba spojrzeć również na inne populacje gwiazdowe, znajdujące się między innymi w tzw. halo, otaczającym dysk galaktyki. Badanie naszej galaktyki nie jest takie proste właśnie z powodu położenia naszego Słońca i ogromnej ilości pyłu. I dzięki temu, że cefeidy są bardzo jasne, udało nam się zmapować całą galaktykę w tej właśnie młodej populacji. Natomiast oczywiście galaktyka to nie jest tylko ta młoda populacja, to jest tak naprawdę twór bardziej złożony. Tam są też stare gwiazdy liczące sobie kilkanaście miliardów lat, gwiazdy średniego wieku liczące sobie kilka miliardów lat, tak jak na przykład nasze Słońce. No i badanie tych populacji nie jest takie proste z tego powodu, że trzeba najpierw znaleźć gwiazdy, czy też obiekty, które reprezentują właśnie taką populację. Tymczasem oczywiście trudno jest ocenić tak na pierwszy rzut oka wiek. No i w projekcie OGLE, dzięki temu, że obserwujemy
gwiazdy zmienne bardzo intensywnie. Znaleźliśmy tysiące gwiazd różnego typu, reprezentujących różne populacje. To są właśnie cefeidy, o których tutaj jest mowa. To są gwiazdy typu RR Lutni, które są gwiazdami bardzo starymi. I dzięki gwiazdom RR Lutni, których mamy grube kilkadziesiąt tysięcy, można zbadać, w czym jest dysk jakby zanurzony. Dysk jest zanurzony w halo, natomiast tak naprawdę jaki ma kształt, to jest jeszcze wciąż do poznania. To, co do tej pory się dowiedzieliśmy, to jak wyglądają centralne rejony naszej galaktyki właśnie w takiej starej, liczącej sobie kilkanaście miliardów lat populacji. I wiemy, że to jest kształt niesferyczny, tylko taki wydłużony, coś jakby kształt jajka. Czyli tak naprawdę to nasza galaktyka jest tworem złożonym. Chcielibyśmy się dowiedzieć także, co znajduje się po drugiej stronie, ponieważ ta druga strona nie musi być dokładnie symetryczna do tej naszej strony, po której znajduje się Słońce. Tam także zostały znalezione cefeidy. Ich jest nawet dość sporo, ale oczywiście chcielibyśmy mieć więcej po to, żeby zobaczyć, jaki jest kształt, rozmiar tamtej strony. I na pewno tutaj się przydadzą obserwacje w przyszłości, przede wszystkim obserwacje w podczerwieni, po to przede wszystkim, żeby przebić się przez chmury pyłu, które zalegają w obszarach centralnych, w dysku galaktyki. Stworzenie mapy Drogi Mlecznej stanowiło niezwykłe wyzwanie. Praca astronomów z Uniwersytetu Warszawskiego odbiwa się echem na całym świecie. Wykorzystując teleskop na drugim końcu świata, udało się uzyskać trójwymiarowy obraz galaktyki, w której żyjemy. Okazało się, że wygląda ona inaczej niż zwykliśmy sobie wyobrażać, a także, że jeszcze wiele musimy na jej temat zrozumieć. Trójwymiarowa mapa Drogi Mlecznej dała nam wiele przełomowych informacji, ale zrodziła też zupełnie nowe pytania. Dlaczego galaktyka ma tak zdumiewający kształt? I co takiego spotkało Drogę Mleczną w przeszłości? Trzymam kciuki, aby i te odpowiedzi udało się odczytać z mapy stworzonej przez polskich astronomów. I na tym kończymy ten odcinek Astronarium. Jak zwykle dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia.